Það skipti sköpum fyrir íbúa á hjúkrunarheimilinu Eir sem smituðust af COVID að þau gátu áfram hitt nánustu aðstandendur sína sem klæddust hlífðarbúningum. Þeim nú öllum batnað. Misræmi á milli tillögu sóttvarnalæknis og reglugerðar heilbrigðisráðherra íþróttaiðkun og sóttvarnir. Eigandi líkamsræktarstöðvar segir skorta upplýsingar hvað sé leyfilegt. Evrópska lyfjastofnunin hefur nú til skoðunar 160 lyf sem tengjast COVID-19, þar af 40 bóluefni. Þrjú þeirra eru nú prófuð af mannfólki. Borgarstjórinn í Kaupmannahöfn hefur sagt af sér og segist hættur afskiptum af pólitík. Hann annar hátt settur danskur stjórnmálamaður sem segir af sér nýverið fyrir áreita konur kynferðislega. Flytja þurfti þrjá fanga í gæsluvarðhald frá Akureyri til Reykjavíkur í síðustu viku. Áætlaður kostnaður lögreglunnar við fangaflutninga ₹240,000 á hvern fanga eftir að fangelsinu á Akureyri var lokað. Komið sæl. Eiginkona íbúa á hjúkrunarheimilinu Eir sem smitaðist af COVID-19 segir öllu skipta að hún gat haldið áfram heimsóknum klædd hlífðarbúningi. Verkefnastjóri hjúkrunar á Eir telur þetta hafa skipt sköpum við bata þeirra sem smituðust. Fimm íbúar á hjúkrunarheimilinu Eir fengu COVID í haust. Þeim nú öllum batnað en enginn þeirra fékk alvarleg einkenni. Þrátt fyrir að þurfa að vera í einangrun þurftu þau ekki að vera ein. Þau voru bara einangruð í svona hóp einangruð, þannig þau voru saman, það voru æfingar frá iðjuþjálfum og sjúkraþjálfunum sem voru gerðar hér daglega og þá kemur þá auðvitað svona samstaða á þessi sameining og fólki finnst það náttúrulega ekki verið eins eitt. Skipta við sköpum fyrir bata þeirra að geta verið áfram á heimilinu og fá heimsókn frá sínum nánustu, en hvorki aðstandendur né starfsfólkið sem sinnti sjúklingunum spitaðist. Þegar að fyrstu tveir og þrír byrju að greinast að þá upplifum við þessa ofsa hræðslu hjá viðkomandi við greininguna. Og við fundum svo sterkt fyrir því að fólk þó að vera ekki komið með nánast nein COVID-einkenni að það bara hreinlega hélt að það mundi strax þýða að það væri dauðvona. Og það kom svo mikil hræðsla og það kom svo mikil kvíði og ótti við að geta ekki séð fólki sitt. Þannig að við ákvaðum það að því að við höfum þannig aðstæður hérna inni að við gátum boðið fólki sem sagt einum aðstandenda hvers íbúa að koma svona cirka annarkvæð dag og þá bara aðstofi viðkomandi í hlífðarbúnað. Jóhann Gunnar Friðjónsson með heilabilun og býr á Eir. Hann einn þeirra sem veiktist. Ég vildi ekki sjá hann einan einhvers staðar inn í herbyggi. Það hafði aldrei gengið fyrir hann. Aldrei. Fannst þér ekki gott þegar ég kom hérna í heimsókn til þín? Hingað? Og ég held að við skipt sköpum við bata þeirra og það sem ég held líka að það skipti sköpum fyrir andlega heilsu aðstandenda að geta virkilega séð að fólki hefði það gott, það væri ekki mjög veikt og þetta væri eitthvað sem að væri mögulega hægt að komast úr þessu ástandi. Hversu miklu máli skipti það að koma og hitta hann? Bara öllu máli. Nýjar sóttvarnareglur íþróttaiðkun taka gildi á morgun. Ákvörðun heilbrigðisráðherra að víkja frá tillögu sóttvarnalæknis að halda líkamsræktarstöðum á höfuðborgarsvæðinu lokuðum hefur valdið óvissu og ruglingi. 42 greindust með COVID innanlands í gær. Meiri hlutin var í sóttkví eða 31. Hlutfallslega greindust fleiri í gær en daginn áður þar sem óvenju fá sýni voru greind í gær. Nú eru 27 sjúkrahúsi þar af 3 á gjörgæslu. Þá greindist 22 manna hópur fólk sem búsettir hér á landi með veiruna við skimun á landamærum. Þetta er í annað sinn á skömmum tíma sem 20 manns greinast við komuna hingað frá Póllandi. Á morgun taka gildi nýjar reglur íþróttastarf. Íbúar höfuðborgarsvæðisins geta þá stundað íþróttir innan hús í skipulögðum hóp íþróttatíma. Þeir verða þó að virða 2 metra regluna, mega ekki deila búnaði meðan á æfingustendur og sótthreinsa verður allan búnað á milli tíma. Í minnisblaði sóttvarnalæknis til heilbrigðisráðherra aftur á móti lagt til að líkamsræktarstöðvar séu áfram lokaðar, en mörg hundruð smit hafa verið rakin til þeirra. Við erum með aðal uppsprettu faraldursins sem núna er frá líkamsræktarstöðum, ekki bara einni, heldur fleirum. Og þetta er svo starfsemi sem ég held að það var ekki mjög heppilegt að sjá þá starfsemi fara aftur í gang núna. Eigum við vona að sjá okkar breytingar á reglugerðinni fyrir morgundaginn?
Ég veit það ekki, það er náttúrulega, ég get ekki svara fyrir sko ráðuneytið, það er ráðuneytið sem ákveður þetta endanlega, hvort að menn telji breytinga þörf eða ekki. En myndirðu vilja sjá slíkar breytingar? Ég get ekki sagt það, ég held að þurfa bara að vera skýrari, ef að mönnum finnst þetta óskýrt þá þurfa hlutinni að vera skýrari. Alma, hvað það sem að útskýrir þetta misræmi? Já, sóttvarnalæknir átti fund með heilbrigðisráðuneytinu í dag þar sem að farið var yfir þetta og á fimmtatímanum barst yfirlýsing frá ráðuneytinu þar sem að segir að það taldi sér ekki vera stætt á því að banna hreyfingu inn á líkamsræktarstöðum svo framlega sem hún væri háð sömu takmörkunum og annað íþróttastarf. Þannig að líkamsræktarstöðar geta opnað á morgun fyrir skipulagt hópastarf svo framlega sem að það er þá farið eftir fjöldatakmörkunum, fjarlægðartakmörkunum, sótthreinsað og alls ekki blöndun hópa og einnig má ekki nota tæki sem eru áföst. En forsvarsfólk líkamsræktarstöðva sem að fréttastofa tók tali í dag var ýmist að undirbúa opnun á morgun líkt og hér í CrossFit Reykjavík eða að bíða eftir frekari svörum frá ráðuneytinu. Eigandi sporthúsin segir upplýsingaflæði verulega ábótavant. Þetta náttúrulega var mikið í umræðinu fyrir tveim vikum síðan og að gerast aftur því miður og við vitum ekki eftir hvaða leikreglum við erum að spila. Það eru alltaf frekar óþægilegt að hafa eitthvað misræmi. En aðal ákallið að fá skýr skilaboð það til hvers er ætlast af okkur. Rosalega erfitt að það sé ekki samræmi í því sem að verið að segja og sóttvarnalæknir versus heilbrigðisráðuneyti. Líkamsræktarstöðvarnar eru það stór starfsemi og það er gefin út sér reglugerð fyrir starfsemi skóla og menntastofnana. En það eru fleiri Íslendingar sem að sækja líkamsræktarstöðvar heldur en allir þeir sem sækja skóla á Íslandi. En við fáum engin skilaboð það hvernig er og til hvers er ætlast af okkur. Reebok Fitness kannaði viðhorf iðkenda á Facebook hvort fara ætti eftir minnisblaði sóttvarnalæknis eða opna fyrir hóptíma miðað við takmarkanir í reglugerðinni. Stjórnendur flestra líkamsræktarstöða undirbúa nú opnun á morgun í samræmi við reglugerðar á þeirra. CrossFit Reykjavík ætlar til að mynda að taka 16 manns í hvern hóptíma og hver og einn iðkandi heldur sig á tilteknu svæði. Nokkuð hefur verið gagnrýnt að íþróttastarf barna megi ekki fara fram þrátt fyrir að hóptímar fullorðina séu liðir. Eina sem finnst skjóta skökku við í því er að ef sóttvarnareglum framfyllt sem við erum að gera og munum halda áfram að gera líka meðal krakkana, ef við getum gert það meðal fullorðina þá getum við klárlega gert það meðal krakkana, þá finnst mér það að vera gott að við getum verið með barnastarfið en ég beygi mig bara undir þær reglur sem eru settar. Já, mörgum hefur þótt óskýrt hvaða íþróttir barna eru leyfilegar en samkvæmt upplýsingum úr heilbrigðisráðuneytinu þá eru íþróttir barna á leik- og grunnskóla aldrei leyfilegar en þá einungis án snertingar en það er ekki útlistað nánar hvaða íþróttir það eru og þá er skólasund hvort að það sé leyfilegt eða ekki þá er það háð ákvörðun skólana sjálfra. En þetta verður þá væntanlega skýrist allt saman á morgun þegar skólarnir fara af stað og hvaða skólar leyfa skólasund og hvaða krakkar fara í íþróttir. Takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir. Heilbrigðisráðherra Belgíu segir ástandið þar í landi vera hræðilegt. Smitum fjölgar hratt í Póllandi og þjóðarleikvanginum í Varsjá verður breytt í spítala. Síðustu tvær vikur hefur fjöldi smita í Belgíu verið 757 á hverja 100.000 íbúa. Dauðsföll í landinu vegna COVID eru orðin 10.413. Heilbrigðisráðherra landsins lýsti í dag yfir þungum áhyggjum af stöðunni. Þetta er svona snjóval í rolt. En als de sneeuwbal een lawine wordt en inbeukt op de ziekenhuizen en de huisartsenpraktijken en het onmogelijk zou maken om patiënten die verzorgd moeten worden met hartproblemen, met sportletsels, met weet ik wat nog te verzorgen, dan zitten we in een verschrikkelijke situatie. Útgöngubannum nætur tekur gildi í kvöld. Börum og veitingastöðum var gert að loka í dag í einn mánuð hið minnsta. Sum staðar verður boðið upp á mat til að taka með. Aujourd'hui on a on ouvre pour faire de l'emporter. Mais il y a personne dans les rues, les bureaux sont vides, donc à mon avis, on va tenir deux jours, on va fermer quoi. Pólland meðal þeirra ríkja Evrópu þar sem smitum fjölgar hratt. Rúmlega 9600 smit greindust í fyrradag, fleiri en nokkru sinni. Dauðsföllum hefur einnig fjölgað. 49 létust í gær vegna sjúkdómsins. Verið að koma upp bráðabirðasjúkrahúsum víða landið. Ale oczywiście przygotowujemy się również
i w zasadzie to też trzeba tak traktować na wszystkie możliwe scenariusze. Również te scenariusze najgorsze, które będą na przykład realizowały się w postaci 15 nawet tysięcy czy 20 tysięcy nowych zakażeń jeszcze w tym tygodniu. Stefnt er að því að bráðabirðaspítali á þjóðarleikvanginum í höfuborginni Varsjá verði tilbúin í lok vikunar. Þar verða rúm fyrir 500 sjúklinga til að byrja með. Þeim verður komið fyrir í fundarherbergjum og búningsklefum. 160 lyf sem tengjast COVID-19 eru nú til skoðunar hjá Evrópsku lyfjastofnuninni sem Ísland á aðild að. Þar af erum 40 bóluefni og þrjú þeirra eru nú prófið á manneskjum í 2000 vís. Ef vel gengur fá þau markaðsleyfi og forgangsstýrð bólusetning getur hafist allan heim á næsta ári að mati sérfræðinga. Heimsbyggðin bíður nú eftir bóluefni. Gangverk heimsins fer ekki af stað aftur fyrir nægilega margir hafa verið bólusettur við kórunuverunni. Þangað til lifum við takmarkanir í flestum daglegum athöfnum. Bóluefnin sem lengst eru komin eru frá lyfjarisunum AstraZeneca, Johnson & Johnson og Pfizer. Þetta allt í fullum gangi, nákvæmlega hver staðan þá hún þessi. Það eru þessi þrjú í áfangamati. Það eru fleiri að koma líklegast kannski, ef maður bara svona alveg raunsar, kannski verða þetta raunverulega kannski einhver átta raunveruleg bóluefni. Á endanum, á miklu, miklu skemmri tíma en nokkru sinni fyrr, þá mun okkur takast að finna bóluefni og eins og ég segi sem að við munum þá í sameiningu gera aðgengilegt fyrir alla. Náið og gott samstarf á milli Evrópsku lyfjastofnunarinnar og þeirra bandarísku að skiptast á öllum sínum upplýsingum til að stytta biðina. Svo þetta í algjörum forgangi. Við stendur nú hérna rúmlega miðjum október að byrjun árs sé mjög óraunhæft. Ég ger ráð fyrir að verði bóluefni tiltækt á næsta ári. Ég held að það sé það sem fólk að horfa. Það verður aldrei gest áður að fyrirtækin í samvinnu við stjórnvöld og í samvinnu við lyfjastofnanir, í samvinnu við vísinda og rannsóknastofnanir, það eru allir núna í raun og veru að vinna saman að einu markmiði. Það eru allir að deila upplýsingum og það er það sem er að gera sér sem annars. Það er að vera að deila upplýsingum í raun og veru allan sólarhringin á milli allra þeirra sem eru að reyna að finna svar við því hvernig búum við til bóluefni. Þetta langhlaup og maður verður að hafa svolítið úthald í það. Frank Jensen, borgarstjóri Kaupmannahafnar, til nær 11 ára, sagði af sér í morgun. Fjöldi kvenna hefur sakað hann kynferðislega áreitni og hefur hann gengist við að hafa áreitt konur. Í þessum mánuði hafa nú tveir háttsettir stjórnmálamenn sagt af sér í Danmörku. Spjótin hafa staðið á Frank Jensen síðustu daga eftir að fjöldi kvenna sakað hann kynferðislega áreitni. Hann hélt blaðamannafund í gær þar sem ýmsir buggust við að hann myndi jafnvel segja af sér. Það gerði hann hins vegar ekki. Ég hef áreitt konur viðurkenndan en sagðist jafnframt vilja sitja áfram og taka þátt í að breyta menningunni. Aðeins hálfum sólarhring síðar var komið annað hljóð í strokkinn. Nú hef ég sofið på det og også með det store mediepress der ligger lige nu, så må jeg sige at det kommer til at skygge for det politiske arbejde som jeg gerne vil beskæftige mig med. Hvað svo var til þess að Jensen breytti stefnu enn hulinn ráðgáta? Einn stjórnmálaskýrandi TR veltir upp nokkrum möguleikum þar á meðal þeim að Mette Frederiksen, forsætisráðherra og samflokkskonans, gæti hafa átt hluta af máli. Hún fagnaði í dag ákvörðun Jensens og segir afsögn það rétta í stöðunni. Fyrir þessum mánuði sagði Morten Östegard af sér sem leiðtogi radikali venstri eftir að hann gekkst við því að hafa áreitt samflokkskonu sína. Radikali venstri einn þeirra flokka sem ver ríkisstjórn Mette Frederiksen falli. MeToo-bylgjan sem nú ríður yfir Danmörku fór á fullt eftir að fjölmiðlakonan Sophie Linde talaði opinskátt kynjamisrétti í vinsælum sjóvastætti. Afsagnir Jensen og Östegard eru merki að þessi bylgja hafi meiri áhrif en svo fyrri og jafnvel má búast við því að afsögn Jensens verði ekki svo síðasta. Kona lést þegar íbúðarhús brann á bæ í Hálsasveit í Borgarfirði í gær. Upptök eldsins eru nú til rannsóknar. Tilkynningum eld í íbúðarhúsi í uppsveitum Borgarfjarðar barst 5:30 í gær. Húsið var alelda við komu slökkviliðs og lögreglu. Aðstæður til slökkvistarfs voru erfiðar og náði slökkvilið tökum á eldinum 3 tímum eftir komu á vettvang.
Unnið var að slökkvistarfi til klukkan 11 í gærkvöld. Að því kom slökkvilið Borgarbyggðar með aðstoð frá slökkviliði Akraness og Hvalfjarðarsveitar. Húsið gjör ónýtt. Kona var inni í húsinu þegar eldurinn kviknaði og lést í brunanum. Fréttastofa fékk ekki að fara nær vettvangi en nokkur hundruð metra. Eldsupptök eru ókunn og eru nú til rannsóknar hjá lögreglun á Vesturlandi á samt tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Rannsóknin á frum stigi. Að lokinni rannsókn á vettvangi segist lögregla nú telja sig vita hvar í húsinu eldsupptökin voru. Ekki þó vita hvað olli eldinu. Rannsókn heldur nú áfram á munum sem voru teknir af vettvangi í dag. Kostnaður lögreglu við að flytja fanga í gæsluvarðhald frá Akureyri til Reykjavíkur áætlaður 240.000 krónur á hvern fanga eftir að fangelsinu á Akureyri var lokað. Lögreglustjórinn segir þetta fyrirkomulag ekki ásættanlegt. Sparnaður fangelsismálastofnunar við lokun fangelsisins á Akureyri áætlaður 65 milljónir króna. Ákvörðunin var umdeilt og eftir athugasemdir lögreglunar var ákveðið að fjölga þar fjögur stöðugildi til að sinna skammtímaföngum sem fangaverðir báru áður ábyrgð á. En þar með ekki allur kostnaður talinn því nú þarf að senda alla fanga sem úrskurðaðir í gæsluvarðhald í fangelsið á Hólmsheiði. Páley Borgþórsdóttir lögreglustjóri segir í skriflegu svari til fréttastofu að árlega séu 15 til 20 sakborningar embættisins úrskurðaðir í gæsluvarðhald. Á miðvikudag voru tveir karlmenn úrskurðaðir í varðhald grunaðir frelsissviptingu. Til þess að koma þeim á Hólmsheiði sendi ríkislögreglustjóri fjóra starfsmenn til Akureyrar með flugi. Tveir bílaleigubílar voru teknir á leigu, eitt fyrir hvort fanga og ekið var frá Akureyri í fangelsið á Hólmsheiði. Áætlaður kostnaður við ferðina um 475.000 krónur. Tveimur dögum síðar var annar maður úrskurðaður í gæsluvarðhald grunaður ofbeldisbrot. Fjórir menn tóku þátt í að flytja þann einstakling. Tveir lögreglumenn á Akureyri óku með hann hálfa leiðina til Reykjavíkur. Þar mættu þeim tveir lögreglumenn frá ríkislögreglustjóra sem tóku við og fluttu hann á Hólmsheiði. Áætlaður kostnaður við þann flutning um 240.000. Þegar búið að flytja fangana á Hólmsheiði með tilheyrandi kostnaði málið ekki úr sögunni. Því að þeir sem fara með rannsókn málsins, þeir eru staddir hér á Akureyri. Þeir þurfa því að fljúga suður til að yfirheyra sakborningin. Áætlaður kostnaður við hverja yfirheyrslu að sögn lögreglu 200.000 krónur. Páley segir lögregluna hvorki hafa fengið viðbótar mannskap til að sinna gæsluvarðhaldsföngum né til að flytja þá á Hólmsheiði. Hún segir embættið hafa gert athugasemd við fyrirkomulagið. Louis Arce, frambjóðandi sósíalista, hlaut yfir helming atkvæði í forsetakosningum í Bólivíu helgina, samkvæmt útgönguspám. Arce hlaut 52% og mótframbjóðandi hans, Carlos Mesa, sem var forseti 2003-2005, hlaut 31%. Arce er samherji fyrrverandi forseta landsins Evos Morales sem hrökklaðast úr embætti úr landi í fyrra eftir mikil mótmæli og ásakanir kostningasvindl. Útlit er fyrir að formlega niðurstöðu kostningarna liggi ekki fyrir en eftir nokkra daga. Starfandi forseti landsins Danyan Agnes hefur beðið Bólivumennum að sína þolinmæði meðan á talningu stendur. Hornfirðingar mega ekki lengur henda garðaúrgangi þar sem þeir eru vanir því losunarstaðnum var lokað vegna óþrifnaðar. Þar keyrði þverbak þegar baðherbergisflísar fóru að birtast í haugum en bæjarstjórinn telur sig hafa skýringu á því. Þetta alveg skelfilegt að umgangur hérna hjá fólki. Það hendir bara plastpokum og allar handadóti sem alls ekki á að fara hér. Þetta alveg ólíðandi, finnst mér. Í Fjárhúsavík í Hornafirði hafa hornfirðingar mátt og losa garðaúrgang. Hann á að breytast í nothæfan jarðveg, en í honum vill maður ekki sjá hvað sem er. Hér á bara að losa garðaúrgang, en við erum að sjá hérna ruslapoka og pappakassa og flísar á klósettum og múrbrot og ýmislegt timbur. Við ákvæmum að loka staðnum og meðan ekki er hægt að fylgja þessum leikreglum sem við setjum hér sem eru nú ekki flóknar. Þá neyðist þið til þess að loka og þá þarf fólk að losa sig við þetta í móttökustöð íslenska gámafélagsins. Já, það vill nú þannig til að við erum að fá hitaveitu sem er hið besta mál. Og það þýðir það að það eru margir í baðherbergisframkvæmdum og er að taka gegn á sér og setja hita í gólf og svona. Við sjáum aðeins leifar af þeim framkvæmdum hér í kringum okkur. Það eru heilu baðherbergin hérna. Þrátt fyrir lokun var enginn að reka Jón Bjarnason burt með sína kerru, enda allt lífrænt. Hríslur og mold og gras, mér finnst það allt til að ég setja þetta hérna. Einhverstað verður maður að losna við þetta.
En að setja sko ýmislegt út sko og ruslapoka og tæma ekki ruslapoka til dæmis með grasi og þetta er alveg með ólíkindum slóðagangur í fólki. Og við viljum auðvitað ekki vera umhverfissóðar, við viljum vera fremst allra í umhverfismálum hér á Hornafirði, ekki síst þar sem við erum að horfa upp á loftslagsáhrifin dag frá degi. Kastljós kvöldsins er helgað kröfunum nýja stjórnarskrá. Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræði við Jón Ólafsson, stjórnmála heimspeking og prófessor við Háskóla Íslands. Og þá að veðri, það hefur verið heldur hráslagalegt í norðan gjólinni síðastliðin sólarhring, en sólar naut þó víða í dag. Á morgun verður hæglætisveður og léttskýjað á landinu mest öllu, en vestan lands má þó reikna með úrkomu þegar líður á morgundaginn. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum og þar Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliði mætir Svíþjóð í undankeppni EM í næstu viku. Við töluðum við Jón Þór Hauksson, þjálfara liðsins, verkefni framundan. Kylfingar á höfuðborgarsvæðinu geta tekið gleði sína á ný, en golfvellir opna aftur á morgun. Jóhann Berg Guðmundsson og félagar hans í Burnley mættu West Bromwich Albion í botnbaráttu í ensku úrvalsdeildinni. Og erum við kveðum ykkur skulum við renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Það skipti sköpum fyrir íbúa á hjúkrunarheimilinu Eir sem smituðust af COVID að þau gátu áfram hitt nánustu aðstandendur sína sem klæddust hlífabúningum. Þeim er nú öllum batnað. Misræmi er milli tillögu sóttvarnalæknis og reglugerðar heilbrigðisráðherra íþróttaiðkun og sóttvarnir. Eigandi líkamsræktarstöðvar segir skorta upplýsingar hvað sé leyfilegt. Evrópska lyfjastofnunin hefur nú til skoðunar 160 lyf sem tengjast COVID-19, þar af 40 bóluefni. Þrjú þeirra eru nú prófuð á fólki. Borgarstjórinn í Kaupmannahöfn hefur sagt af sér og segist hættur afskiptum á pólitík. Hann er annar hátt settur danskur stjórnmálamaður sem segir af sér nýverið fyrir að áreita konur kynferðislega. Flytja þurfti þrjá fanga í gæsluvarðhald frá Akureyri til Reykjavíkur í síðustu viku. Áætlaður kostnaður lögreglunnar við fangaflutninga 240.000 krónur á hvern fanga eftir að fangelsinu á Akureyri var lokað. Þessum fréttatíma lokið og það komið íþróttum að veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir verða lesnar hér í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Nýjasta tækni og vísindi fjallar allt milli himins og jarðar, öldrun, hvali, sprotafyrirtæki og snjallheimilið, svo fátt eitt sé nefnt.